Yo, what's up mga adlaw na po sinong tanan diha nya karon nakauli man tag bukid. Ato na po ning sakaon ng kabukiran ba di. Alang tawa ko ng palibot to, grabe na kabanwa. Og hinuon dili man ni bag-o para sa kuha kay diri man ta tawo. Anad man ta aning kabukiran ba di. Medyo kapoy na kutas na kayo isaka. Kay lagi murag ni dako naman tag maayo diri sa pagpuyo nato sa syudad ba di. Og sa tinuod lang ba di nindot man gid kay puy-an ang bukid in terms of peaceful na kinabuhi. Na kay peace of mind. Nindot sa kayo makahangop-hangop kag hangin nga presko. Unya layo-layo sad sa mga tanang kagubot sa atong kinabuhi ba. Kapuya. Mausad lagi akong giingon, grabing kutasa na gud isakas bukid. Dili mga sagid nun ang kalimod nga nindot ang bukid, pero in terms of kanang kwarta-kwarta murag layo ra kay income nga kung naata sa Cebu ba or kanang naata sa syudad kay ang tinuod nga pinginabuhi gud na amo gud sa syudad ba. Wala man gid tay kwarta mapalgan diri sa bukid, ang pagpangumar gid og kanang pagpanghayo mao lang kinahanglan kita manimpalad adto sa syudad. Unya dayon uli-uli panagsa sa atong yutang na tawhan. Nakapagod akyatin ang bukirin. Unya nindot ba ya kay sa feelings nga mauli ka kay naay mga nagpaabot sa atua. Kana bitaw inigtungtong ninos na taran murag makita nimo ang smile nga dili ka bayaran. Nindot kay nasa pamati ba di.